sí. Hola, Oscar. Hola, León, ¿cómo voy? Bómbulo, chico. Hola, Leónic. Que somos rockin' como en el crucero. Y si son a papá. Ти жако звот да змеска. Ой, почкай. Так то не вене ти. Так то са не да. Бамбушо. Ой, ти дяшки. Яра, ахой. Ахой. Ой, ти кирка. Ахой, бамбушо.